Keččini jamais tufiḍ-d lḥaǧa, ah? Daymen nekk i yettxemmimen à la place-inek. Ibluki lmux-ik. Am les affaires-nni-inek, lexṣara. Seg wasmi k-ssneɣ keččini, s asyax kan i tettawiḍ. Leɛnaya-k, sket. Ufiɣ-tt-id. Ad s-nsiwel i mmi-s xalti. Netta d aspécialiste, ixeddem les affaires bien. Eh, c'est vrai. Netta wellah lamir iqfez akk lecɣal-agi. Ziɣ ma k-yehwa tettxemmimeḍ. Eh, nniɣ-ak keččini ṣedded lmux-ik. Siwel-as, siwel-as kan tura. Siwel-as. Ad siwleɣ s leɛqel-ik tura. Ikfa leɛqel, ikfa leɛqel a Amin. Susem tura tettṣuni. Allô? Azul a mmi-s xalt, ncedha-k. Acḥal aya ur d-tewreḍ s axxam, walu? Tettuḍ-aɣ ay upempun, ah? Ah, maɛlic. Ah, chance ça va a mmi-s xalt. Aql-aɣ isumma-ɣ chômage, isumma-ɣ d asumu. D ṭṭlaba, ad tettali fell-i am tara, akka, akka, tettali-d cwiṭ, cwiṭ. Wellah. Nkuffer, nkuffer. Justement, ɣef wayagi i k-n-sawleɣ. Nniɣ-as ma llan akka l'affaire, akkagini au moins dépanner. Llant les affaires? Eh bien. Idrimen? Acu ak-iniɣ? Ad nwali, ad neɛreḍ ad d-nḍebber. Voilà. D'accord. Eh, toute façon, ad nemsawal a mmi-s xalt. Ad k-nettraǧu, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, ad tḥader iman-ik. Ḥsen, ɛawed-iyi-d sani akk kullec, acu k-d-yenna? Ad d-iqqar les affaires la gogo. Acu kan idrimen, idrimen, idrimen. Eh, ansa akka i d-tawiḍ idrimen, ad k-ten-id-ɣizeɣ. Yak nniɣ-ak nekk i yettxemmimen à la place-inek. Teẓriḍ amek? Teẓriḍ Samiya mi akken tdivorsi, fkan-as-d idrimen. Ih. Ad ruḥeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ efk-iyi-d idrimen, ad m-ten-id-rreɣ s lfayda. Ad tt-tkellxeḍ? Ad tt-kellxeɣ, ih. Keččini, ad truḥeḍ ɣer yemma-s, tiniḍ kif kif. Ur umineɣ. Meḥsub i ten-id-tefk? Ad k-ten-id-tefk. Tihi d sḍemɛit kan, ḥemmlent idrimen. D acu, ruḥ-as s ttawil kan, ah? Yiwet, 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 arma tqenɛeḍ-tt ad k-t-id-tefk. Ay aḥbibi, war Hitler i yi-tceggɛeḍ nekkini. Acu as-iniɣ tura nekkini? Amek zeɛma? Ur ẓriɣ ara, wellah lɛaḍim ma ẓriɣ. Ahat ad démarrer, ah, ruḥ ad truḥeḍ. Ayen. Ayi, axi, ça va? Si melmi akka tseqsayeḍ fell-ak? Seg wass-a. Tura wwiɣ-am-d lḥaǧa. Ḥetta tisemmaḍin. Ansi akka i t-id-tuɣeḍ? Si tḥanut. Mačči seg frigidaire i t-id-tuɣeḍ. Afaqu! Kif kif. Tura si tḥanut neɣ seg frigidaire, l'essentiel aql-i wwiɣ-am-t-id. Ad tleɛbeḍ ɣef yemma-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aha, ini-d acu tebɣiḍ, eǧǧ-iyi ad kemmleɣ lfilm-iw, ah. Bon, tura nessaram ad bduɣ. Teɣli-yi-d yiwet n l'affaire. U bɣiɣ ad tt-xedmeɣ. Ay lxir-iw, ay lferḥ-iw. Ad ddmeɣ amendil ad ceḍḥeɣ, dbek, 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 dbek. Tuɣalem akk d axxam n l'affaire. Baba-k d l'affaire. Bu tezrurin d l'affaire. Kečč d l'affaire. Ay lxir-iw, ay sseɛd-iw. Ayɣer ay, Ih, kemmel. Acu kan, yella yiwen n lmuckil tura. D amecṭiṭuḥ kan, yeɛni, ur yesɛi ara lmeɛna akka, xuṣṣen-iyi idrimen. Mais rǧu, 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 rǧu. Non seulement am ten-in-rreɣ, wa yerna s zzyada. Ur ssineɣ ara ad ṣeffreɣ. Nniɣ-ak, win yebɣan ad ixdem les affaires, ilaq ad ixemmel akkagini. Mačči ɣas iɣimi i xeddmen les affaires. Bien sûr, laqen-ak idrimen akken ad txedmeḍ les affaires. Yerna ini-yi-d akka, iḍelli d-ruḥeḍ ad truḍ, ad mmteɣ, ad aɣaleɣ azekka, ad mmteɣ, ad mmteɣ. Ad txedmeḍ les affaires, i ixeddmen les affaires d irgazen, d wid i d-yesɛeddan lɛesker. Almuhim, leɛnaya-m-ak. I tura amek? Ad ken-ččeɣ, ad ken-selseɣ. A mačči d imelyaren i ttaɣeɣ, ttaɣeɣ 20 duru, 5 duru n lmakla, 5 duru n waman akked trisiti, 5 duru n kridi-nni i d-yettawi uɣerda-nni n ssqef. Buzruru-nni, amumad-nni. Ah, tiqaqacin. Ah, yexdem-iyi akarni di tḥanut. Mani wagi ad ɣuleɣ ad hedreɣ yid-s, ad taḍsaḍ. Aḍs. Aḍs, aḍs. Ha? Acu tebɣiḍ? Acu nsi-d kan idrimen akka, ad kent-fkeɣ akka, ayen akka. Ha? Nekkini jamais wwiɣ-am-d akridi. Jamais ay. Nekkini jamais wwiɣ-am-d akridi. Je suis sûr et certain, jamais. Eh, jamais. Umeɛna. Tifettusin-ik ɣelbent timqestin. Ma ceggɛeɣ-k ad teqḍuḍ, ma teswa lbaṭaṭa 5000, ad d-tiniḍ 10000. Ha? Ma ad d-sserseɣ duru ad tsabḍeḍ. Nniɣ-ak, ar tigi ansi t-id-tewwiḍ? Yak, ini-as i baba-k, yukked gma-k, ruḥet a xuya, attan tella lbanka, int-as ad wen-d-terḍel. D Amini.